ko. Lah. Ambiak capek langsuang. Ni ka kiang. Buang ajo dulu. Ha? Siap dibuang. Apo sarang ka dek kian? Sarang, diserang. Wah. Acap. Jadi diserang capek kiang di. Ha, tu ah. Ku tinju. Ha, tu ah. Jadi baru jadi tangkok. Ha, tu ah. Ha, baru buliah jalan. Ha. Ha. Berat, yo. Kiang, Pak. Pak. Ini kiang. Ha. Barang itu dilapeh. Beko lah nan kaduo baru tu. Lah, dah langsuang jadi. Ya. Terserah lah mau siapa lagi. Ante itu sudah terlalu. Kalau jadi ka tangkok. Ah, tu. Mungkin tiang. Masuk sudah terang. Ah, tu. Itu dia. Kita tangkok dia. Ah, kalau jadi ka tangkok. Dia dah. Ah, itu dia. Nah, tadi kan kayak gini. Nah, ini tangan kecil. Buang. Ambil kakinya tu. Tapi lah tangan tu, ambil kakinya tu. Oke. Nah, itu. Bisa. Jualan dia. Tasarah ang kawan-kawan. Itu dulu. Sarah ang lah. Nah, tadi yang apa tadi tak? Tuan, Pak.